Nitekana umunezero ndasubiye kugusuhuza nk'uhakaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu cacu c'u Burundi mu yandi makungu. Ndaguhaye ikaze, ndaguhaye mwiriwe cange mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye kuri uwu munsi wa gatatu igenekerezo ry'umunani z'ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka n'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Wowe udukurikira uri mu gihugu c'u Burundi ndaguhaye ikaze, ndetse nawe udukurikira uri hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi ndagukengurukiye cane ngaha kuri ino mboneshakure. Ese vy'ukuri General Alain Guillaume Bunyoni yoba yaragerageje kwiba umupfumu wa shefu? Icaha ca nyuma General Bunyoni yisiguye ko ejo haheze igenekerezo ry'indwi z'ukw'icumi na rimwe bibiri na mirongo ibiri na gatatu kiratangaje rwose. Icaha co kugerageza gutembagaza ubutegetsi akoresheje amangetengete. Ibi bintu aho bigoreye n'ingene mu butungane basigura ico bita mangetengete, hama hakaza ikibazo c'ingene amangetengete asenyura ubutegetsi. Umuntu yoca yibaza kandi ingene amategeko aheza agahana ibikorewe mu mangetengete. Hageze kuburanisha kino caha, sentare Ntahinyuzwa yaciye isohora abari baje kwumviriza urubanza. Nk'uko amangetengete adatahuritse, niko n'urubanza rwayo rwabaye urw'ibanga. Ivyavugiwe muri iyo ntahe y'ibanga nyene ntavyo tuzi. Kumbure abarundi bari guhava bahamenyera ivyo kizira ko bumva mu gihugu abategetsi bavuga ko bashize Imana imbere. Hari umupfumu kandi yanyurujwe mu Ruyigi muri Ndamukiza bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Mu minsi yakurikiye ifatwa rya General Bunyoni, hari umutama wo mu Ruyigi yatwawe nk'uwunyurujwe kw'igenekerezo rya mirongo ibiri na gatanu z'ukwezi kwa kane bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Ico gihe abamutwaye bavuzwe ko hari abo mu bacungera umutekano w'umukuru w'igihugu. Uyu mutama twaramutabarije kuri runo rubuga, turasaba abo bamuzi ko bodufasha kumenya uwo ari we. Amakuru y'ibanga twaronse ico gihe yavuga ko uyu mutama bamwita mu karere abamwo umupfumu wa CNDD FDD. Bamwe mu bo yaganiriye bavuga ko uyu mutama adatinya kwemanga ko afitaniye imigenderanire idasanzwe n'abategetsi bo hejuru cane. Yoba anemanga ko afise uruhara mu mpinduka zikomeye ziba mu gihugu. Ntawoshobora gusubiramwo amakuru yose yerekeye uyu mutama, nakananira abahinga. Inyuma y'iminsi hatawuzi iyo yajanywe, uyu mutama yoba yarasubiriye aragaruka ku rugo rwiwe. Ubu nta makuru yiwe dufise kugeza ubu nyene. Bunyoni yoba yaragerageje gukoresha uyu mutama. Amasoko yacu y'ibanga avuga ko General Bunyoni yoba yagirizwa ko yagerageje guhindukiza uyu mutama ngo amukorere avane n'uwundi wo hejuru cane. Ibi biri mu vyoba vyari vyatumye ajanwa nk'uwunyurujwe mu kibanza kitazwi. Ntituzi ko yoba yaremeye kuja kwagiriza General Bunyoni ibijanye n'ayo mangetengete. Ese mwibaza ko ibintu vy'amangetengete vyoba bikoreshwa mu gutembagaza ubutegetsi canke mu kubugumya? Nawe Perezida Ndayishimiye na General Bunyoni ntibokwibana abapfumu n'ingene hari abantu bemeza ko bavugana n'Imana. Nkeka bopfuma bibana mutima mweranda. Bunyoni yagirizwa kandi kwita umukuru w'igihugu vuvuzera, akita umushikiranganji wa mbere nawe impene. Urubanza rw'ejo rwahavuye ruhinduka ibirori vyo gutwenza abarwitavye. General Alain Guillaume Bunyoni yagirijwe ko yatutse umukuru w'igihugu be n'umushikiranganji wa mbere wiwe. Icariho c'umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika yagiriza ko yita amazina yishakiye abo bategetsi mu nyandiko agirana n'abantu batandukanye. Perezida Ndayishimiye ngo yitwa vuvuzera. Icariho c'umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika avuga ko iri zina vuvuzera ryahawe Perezida Ndayishimiye mu kiyago cabaye hagati ya General Bunyoni n'umumenyeshamakuru Bob Rugurika. Vuvuzera ni igikoresho gisohora amajwi hatagira ubutumwa. Amajwi avuga cane gikunda gukoreshwa ahakoraniye abantu benshi mu kuryosha ibirori. Parake ibona ko Bunyoni yatutse umukuru w'igihugu mu kuba mu kiyago kimwita gutyo. General Bunyoni yarahakanye ico caha, niko aremera ko iryo jambo ryakoreshejwe mu kiyago yagize na Bob Rugurika.
ariko avuga ko ryakoreshejwe na Bob Rugurika. Bunyoni akaba agira ati nimuzane ico kiyago cose mwerekane aho jewe nise umukuru w'igihugu ngo ni vuvuzera. Parake yishuye ko General Bunyoni atigeze yiyama Bob Rugurika igihe akoresheje iryo jambo, ahubwo ko yaza aremera ivyo avuze. Ku bwa Parake, Bunyoni nawe nyene yarakoze icaha co gutuka umukuru w'igihugu mu gihe atitandukanije n'ayo majambo. Bunyoni we yibutsa ko mu mategeko mpanavyaha icaha cagira uwagikoze wenyene, responsabilité individuelle. Bunyoni akaba asaba ko Parake yozana Bob Rugurika akaba ari we yisigura kw'ijambo yakoresheje. Ndirakobuca yatugemuriye akanyama karyoshe k'impene, tumwita mpene mu kwibuka iciza yadukoreye. Parake yagiriza General Bunyoni ko iyo ariko araganira n'umukenyezi wiwe bita umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca ko ari impene. Parake ivuga ko yabiboneye mu butumwa bwanditswe muri telefone hagati ya General Guillaume Bunyoni ndetse n'umukenyezi wiwe Hyacinthe Niyonkuru. Bunyoni yarasiguye neza aho iryo zina ryavuye. Yavuze ko Gervais Ndirakobuca yigeze kuja kubaramutsa abagemuriye akanyama k'impene. Bunyoni akaba avuga ko ako kanyama kari karyoshe cane ku buryo batigeze bakibagira. Niko gusigura ko umugabo n'umugore iyo bariko baraganira usanga bafise amajambo yabo bisangije. Ati birashika nk'umuntu bakamwitirira ikintu ciza yabakoreye. Ni gutyo Alain Guillaume Bunyoni na Hyacinthe iyo bavuze Ndirakobuca bibuka iciza yabakoreye mu kubagemurira akanyama karyoshe k'impene. General Bunyoni yaribukije Parake ko iryo jambo atahandi na hamwe barikoresha kiretse mu biganiro vyabo nk'umugabo n'umugore. Parake yaremeye ko atahandi yigeze ibona bakoresha iryo jambo mu kuvuga Gervais Ndirakobuca. Mu Kirundi bagira bati uwushikiriza igitutsi niwe abatukanye. Hari ikintu gishasha gitera caduka mu butungane bw'u Burundi. Burya abantu babiri baganiriye bakita umuntu uko bashatse, ariko ntibabimubwire kandi ntibigere babikoresha imbere y'abandi bantu. Hari uwo bagiriza gutukana kubera yagiye kubasuma urusaku. Umuntu ushatse kumutuka uramubwira amajambo mabi amutesha agaciro canke ugakwiragiza amajambo amwambura iteka. None ni gute abantu botuka umuntu mu bintu bavuganye ari babiri gusa batabibwiye nyene vyo ngo ababare kandi batabisohoye hanze ngo bamuteshe agaciro? Hagati ya Parake na Bunyoni ninde vy'ukuri hatutse Perezida Ndayishimiye na General Ndirakobuca? Aya majambo iyo Parake iyagumiza iyo yayabonye ntiyabwire Ndayishimiye na Ndirakobuca kandi ntiyabwire abarundi nta kibazo yokwigeze atera. Ariko ivyo Parake ikoze bishobora gutuma haba abarundi batangura kwita Perezida Ndayishimiye vuvuzera, Ndirakobuca nawe bakamutazira mpene. Muri ico gihe Parake niyo izoba yaratukanye kuko niyo ishize mu bantu bose ayo majambo. Vyongeye ijambo rihinduka igitutsi iyo rifise intumbero yo gutanga ishusho mbi y'umuntu. Umwana akoresha vuvuzera cane canke akunda vuvuzera canke avuza urwamo abantu bagatwenga bashobora kumwita vuvuzera atavyo kumutuka birimwo. Ntituzi icatumye mu kiyago ca Bunyoni na Bob Rugurika bavuze Ndayishimiye ko ari vuvuzera. Turashobora gusanga hatagutukana kwarimwo nk'uko Bunyoni yabisiguye neza mu kwita Ndirakobuca impene. Baba bibuka iciza yabakoreye. Ahubwo umushikiranganji wa mbere natanga agahene karyoshe mu muryango wose w'abarundi duce tumuvyina twese. Erega duhaze na vuvuzera zovuga. Ikibandanya kwibonekeza nuko Bunyoni yaje yiteguriye rwose imburano ziwe mu gihe Parake yo biboneka neza ko itateguye runo rubanza. Ngaha akaba ari naho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko aravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi. Ico utegerezwa ni ukubandanya kubana natwe.